Yo siempre creí que el amor era un refugio invisible. Un susurro en la oscuridad de mi apartamento en Castellón. Hasta que esa noche Fernando empujó la puerta sin llamar y vio las fotos nuestras desnudos sobre la cama. En ese instante, su rostro se congeló como si hubiera pisado un cable vivo. Y yo supe que no era solo mi secreto el que se rompía, sino el suyo, el de un hombre casado que juraba amarme más que a su propia vida. Y lo peor no fue el silencio que siguió, sino la verdad que brotó de sus labios temblorosos: Javier, mi mujer lo sabe todo. Y viene a por mí. Me llamo Javier Ruiz. Tengo 28 años y vivo en un piso viejo del centro de Castellón de la Plana. Esa ciudad costera donde el mar Mediterráneo lame las playas como un amante impaciente. Pero donde el sol quema más las almas que la piel. Trabajo en una gestoría anodina, clasificando facturas ajenas mientras las mías se acumulan en un cajón que nunca abro. No soy de los que presumen de raíces profundas. Mis padres murieron en un accidente de coche cuando yo tenía 17. Dejándome con una herencia de deudas y un tío que me crió a regañadientes en un pueblo cercano, repitiéndome que los hombres de verdad no lloran. Y menos por tonterías. Esa frase se me clavó como una espina. Sobre todo cuando empecé a darme cuenta de que mis tonterías eran los chicos del instituto. Sus hombros anchos y sus risas roncas que me aceleraban el pulso en las duchas colectivas. Fernando entró en mi vida hace 2 años. Como un vendaval de salitre y colonia barata. Era mi vecino del piso de al lado. Un tipo de 35. Con la piel curtida por años trabajando en la construcción portuaria. Manos callosas que olían a cemento y a algo más dulce. A jazmín robado de los jardines del Grao. Se mudó con su mujer, Elena, y su hija de 5 años, Lucía. En una de esas mudanzas caóticas donde los muebles rayan las paredes y los gritos de los niños se mezclan con el traqueteo de las cajas. Yo lo vi por primera vez cargando una nevera escaleras arriba, sudando bajo una camiseta raída que se pegaba a su pecho velloso. Y pensé: mierda. Javier, no mires. Pero miré. Y él me pilló. Con esa sonrisa torcida que dice te tengo sin decir nada. Nuestra relación empezó con excusas tontas: un préstamo de sal, un cable para la tele, una cerveza compartida en el balcón mientras el sol se hundía en el mar y las gaviotas graznaban como chismosas. Elena trabajaba turnos en el hospital, así que las noches eran nuestras. Al principio, eran roces accidentales. Un hombro que se demora en un abrazo de vecino. Una mirada que se alarga hasta que el aire se espesa. La primera vez que nos besamos fue en mi cocina. Después de una tormenta que dejó el edificio sin luz. Él entró empapado, pidiendo una toalla. Y cuando se la tendí, sus dedos rozaron los míos. Javi, no sé qué me pasa contigo, murmuró. Y yo respondí con mi boca en la suya, saboreando el agua de lluvia y el miedo que le temblaba en los labios. Pero el amor en secreto es como una herida que no cierra, sangra despacio. Infecta todo. Fernando me contaba fragmentos de su vida mientras yacíamos enredados en mis sábanas, con el olor a sexo y a mar filtrándose por la ventana. Elena era su novia del instituto. Un matrimonio por costumbre. Por la presión de las familias en un pueblo donde lo normal es lo único que se perdona. Lucía llegó sin planear. Un lazo que él no rompería por nada. Te quiero, Javi. Pero no puedo dejarlas. Esto, nosotros, es mi escape. Me decía, trazando círculos en mi espalda con dedos que aún llevaban el anillo de casado. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta.
Porque ¿qué alternativa tenía? ¿En Castellón? Ser gay no es un escándalo público, no como en los 90. Pero en los círculos cerrados de la familia. Los amigos de la obra. Es un susurro que envenena. Mi tío me lo dejó claro una vez. Borracho en una paella familiar, si fueras maricón. Te echaría a la calle sin pensarlo 2 veces. Así que yo callaba. Y amaba en las sombras. Las semanas se convirtieron en meses de esta danza precaria. Por las mañanas. Lo veía salir con Lucía de la mano. Camino al cole. Y Elena colgando la ropa en el tendedero con esa eficiencia de enfermera que no deja lugar a errores. Yo fingía leer el periódico en mi balcón. Pero mi vista se clavaba en él. En cómo besaba la frente de su hija con la misma ternura que me dedicaba a mí en la noche. Celos. Rabia. Deseo, todo revuelto en un cóctel que me dejaba exhausto. Intentaba distraerme con salidas al Peñíscola. Con amigos del curro que hablaban de tías y partidos de fútbol. Pero siempre volvía a casa con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Fernando y yo teníamos nuestras reglas, nada de mensajes en el móvil. Nada de marcas en la piel. Nada de promesas. Pero las reglas se rompen solas. Una noche. Después de hacer el amor con esa urgencia de quien sabe que el tiempo es prestado. Me susurró, si pudiera. Lo dejaría todo por ti. ¿Y yo? ¿Idiota? Le creí. Empecé a guardar reliquias, una foto nuestra robada en la playa del Pinar. Un mechón de su pelo negro. Cartas que escribía en las madrugadas y nunca le entregaba. Llenas de verdades que no cabían en sus escapadas. La presión crecía como la marea en la playa del Zarondón, lenta. Inexorable. Elena empezó a notar cosas, o eso intuía yo por las miradas que Fernando traía a casa. Como un peso invisible sobre los hombros. Él llegaba más tarde. Con excusas de horas extras en el puerto. Y yo lo esperaba en mi sofá. Fumando un cigarro tras otro hasta que el humo nublaba el techo agrietado. Nuestras noches se volvieron más intensas. Más desesperadas, besos que mordían. Cuerpos que se fundían como si quisieran borrarse mutuamente. Pero el silencio entre nosotros era un abismo. Dime que me eliges algún día. Le pedía yo. Con la voz rota contra su cuello. Él se apartaba. Se vestía con prisa, no me pidas eso. Javi. Sabes que no puedo. Y salía. Dejando el eco de la puerta como un portazo en mi alma. En el trabajo. La rutina me ahogaba. Mi jefe. Un cincuentón con bigote de franquista. Me cargaba con horas extras no pagadas. Comentando en voz alta, tú. Con esa cara de poeta. Seguro que no tienes mujer que te espere. Reía. Pero cada puya era un recordatorio de mi invisibilidad. Mis amigos del barrio. Los de las partidas de mus en el bar El Náutico. Me pinchaban con lo mismo, cuando te echas novia. ¿Javier? No querrás acabar como el solterón del bloque. Yo sonreía. Brindaba con ellos por el Valencia CF. Pero por dentro me desangraba. La ciudad. Con su bullicio de mercados en la plaza mayor y procesiones que llenan las calles de incienso. Parecía conspirar para recordarme mi lugar, al margen. Intenté una vez contárselo a un terapeuta en la consulta gratuita del ayuntamiento. Pero las palabras se me atascaron en la garganta. ¿Y si Fernando nunca me elige? ¿Y si soy solo su pecado? El terapeuta. Un hombre mayor con ojos cansados. Me dijo, el amor no se mendiga. Se vive. Bonito consejo.
Pero en Castellón, vivirlo abiertamente significaba quemarse vivo. La familia de Fernando era el veneno lento. Su madre, una viuda devota que venía los domingos con rosarios y croquetas caseras, lo llenaba de consejos sobre ser un buen padre, un buen esposo. Elena es una santa. Hijo, no la defraudes como tu padre a mí. Él me lo contaba entre risas amargas. Pero yo veía cómo esas palabras lo carcomían. Cómo se levantaba de mi cama con los ojos vidriosos. Una vez, después de una discusión con ella por teléfono, la oí gritar desde el piso de al lado. Vino a mí hecho un ovillo. Me odia por no ser suficiente. Javi, Y tiene razón. Lo abracé. Le besé las lágrimas saladas. Pero sabía que mi consuelo era temporal. Como el alivio de una aspirina en una migraña crónica. Yo mismo cargaba mi cruz, mi tío, ahora jubilado en Benicassim. Me llamaba cada mes para recordarme buscar una buena chica. Ignorando las veces que lo había visto mirarme con sospecha. Como si oliera mi diferencia. En las cenas familiares. Evitaba sus ojos. Comía en silencio el arroz al horno que tanto le gustaba a mi madre. Y me escapaba temprano con excusas de cansancio. Así pasaban los días. Un goteo de humillaciones que me erosionaban. Fernando empezó a espaciar las visitas, alegando que Elena estaba sospechosa. Solo un poco más de tiempo. Prometía por mensajes codificados en notas de la compra. Yo asentía. Pero el vacío crecía. Salía solo a la playa del Salatar. Me sentaba en la arena con una botella de tinto barato, mirando cómo las olas arrastraban conchas rotas. Esto es amor. ¿No? Dolor que duele bien. Me decía. Pero era mentira. Era una cárcel de la que yo mismo había forjado las rejas. Por miedo a la libertad. Una noche. Solo en mi piso. Me miré al espejo, ojeras profundas. Labios mordidos. Un hombre que se desvanecía en su propio secreto. Y entonces, como un presagio, oí la llave en la cerradura del vecino. No era Fernando, era Elena. Regresando temprano de su turno. Sus tacones resonaron como disparos en el pasillo compartido. Y por un segundo, juré que me miró a través de la pared. El aire en Castellón se espesaba con el calor de agosto. Pero en mi pecho era invierno perpetuo. Intenté llenar los huecos con rutinas, gimnasio al amanecer en el puerto, donde el sudor disimulaba las lágrimas, libros de Sabina que leía a media luz. Sus versos como puñales sobre amores imposibles. Pero nada tapaba el hueco. Fernando aparecía a ratos. Como un fantasma adicto, una noche de sexo feroz que terminaba en sollozos. Un roce en el ascensor que me dejaba temblando todo el día. Te echo de menos. Me escribía en un papelito metido bajo la puerta. Y yo lo guardaba como un tesoro maldito. Elena, por su parte, se volvía más vigilante, la veía rondar el pasillo. Con bolsas de la compra que parecían excusas para espiar. Una vez, me cruzó en las escaleras y me sonrió con dientes apretados. Javier. ¿Has visto a Fernando? Llega tarde otra vez. Su voz era miel envenenada. Y yo balbuceé algo sobre el tráfico, sintiendo su mirada perforarme la espalda mientras bajaba. La densa niebla de la humillación se acumulaba. En el trabajo, un compañero me pilló mirando un anuncio de chicos en el móvil, un desliz. Un like inocente y soltó una broma en la pausa del café. Oye, Javi,
¿Eres de esos que prefieren el equipo contrario? La oficina estalló en risas. Y yo me uní. Fingiendo que era un chiste. Pero por dentro me rompí como una copa bajo el pie. Esa noche. Se lo conté a Fernando. Acurrucado en su regazo. Me da igual lo que piensen. Mintió él. Besándome la sien. Pero sus ojos decían otra cosa, miedo. El mismo que me paralizaba a mí. Su familia lo apretaba más, la madre insistiendo en bautizos y comuniones para Lucía. El hermano llamándolo el marido modelo en las barbacoas del puerto. Él se ahogaba. Y yo era su salvavidas chorreante. Insuficiente. Las noches sin él eran las peores. Me despertaba sudando. Soñando con escenas imposibles, nosotros dos caminando de la mano por la Rambla Mayor. Besándonos bajo los arcos del ayuntamiento sin que nadie parpadeara. Pero la realidad era un puñetazo, él en su cama con Elena. Yo solo con el eco de sus gemidos. Empecé a beber más. Cervezas en el balcón mientras el mar rugía indiferente. Una vez. Borracho. Le mandé un audio, Fernando. Elige o déjame ir. No aguanto más esta mierda. Lo borré antes de que lo oyera. Pero el daño estaba hecho en mí. Al día siguiente. ¿El vino? ¿Urgente? Y me folló contra la pared como si quisiera exorcizar el demonio de la duda. Nunca te dejaré. Jadeó. Pero sus palabras eran humo. ¿Y yo? ¿Ceniza? El punto de no retorno llegó un viernes de finales de septiembre. Cuando el viento del levante traía olor a sal y a tormenta lejana. Yo había pasado la tarde escribiendo otra carta. Esta vez sin filtros, Fernando. Tu matrimonio es una jaula. Y yo soy el pájaro que se rompe las alas contra los barrotes. Si no sales. Me voy yo. La dejé sobre la mesilla. Junto a las fotos nuestras en la playa. El mechón de pelo. Todo mi altar profano. Salí a comprar pan en la panadería de la esquina. Donde el panadero me guiñó un ojo como siempre, un flirteo inocente que nunca seguí. Y al volver. Encontré la puerta entreabierta. No la había dejado así. El corazón me martilleó como un pistón. Entré despacio. El aire cargado de algo metálico. Como sangre. Y allí estaba él, Fernando. De pie en medio de mi habitación. Con una de las fotos en la mano. El rostro pálido como la cal de las paredes. Javi. ¿Qué coño es esto? Murmuró. Pero su voz no era ira. Era pánico puro. Detrás de él. En la penumbra del pasillo. Una sombra, Elena. Había entrado con su llave maestra, el casero se la había dado por emergencia. Alertada por un presentimiento o por el audio que yo borré, pero ella quizás interceptó en su paranoia. Sus ojos, rojos de llanto, se clavaron en mí como dagas. ¿Eres tú? El puto vecino que se folla a mi marido. La palabra puto resonó como un latigazo. Y Fernando se giró, soltando la foto que cayó como una hoja muerta. El mundo se detuvo. Elena avanzó, recogiendo las cartas con manos temblorosas. Leyendo fragmentos en voz alta, tu anillo me quema la piel. Dios mío. Fernando. ¿Cuánto tiempo? Él balbuceó excusas. No es lo que piensas. Amor. Es un error. Pero ella lo abofeteó.
Un sonido seco que rebotó en las paredes. Yo me quedé paralizado. El pan cayendo de la bolsa al suelo. Migas esparciéndose como mi dignidad. Sal de aquí. Maricón. Escupió ella. Y por primera vez. No negué nada. Solo la miré. Viendo en su rabia el espejo de mi propia vergüenza acumulada. Fernando intentó mediar. Elena. Por favor. Lucía. Pero ella lo empujó hacia la puerta. Lárgate con tu amante. Mañana te echo todo a la calle. La puerta se cerró tras ellos con un portazo que me dejó sordo. Me hundí en la cama. Rodeado de mis reliquias profanadas. Y el llanto vino en oleadas, sollozos guturales que me rasgaban la garganta. Como si vomitara años de silencio. No era solo el secreto roto, era la ilusión hecha trizas. Fernando me había mentido o peor. Se había mentido a sí mismo. Y yo. Cómplice en mi propia ruina. La noche se estiró eterna. El mar rugiendo afuera como un coro fúnebre. Intenté llamarlo. Pero su móvil estaba apagado. Al amanecer. ¿Exhausto? Me miré en el espejo, un extraño con ojos hinchados. La piel cenicienta. Esto es el fondo. Pensé. Y por primera vez. No quise subir. El silencio posterior fue un vacío que succionaba todo. Pasaron horas. Quizás días. El tiempo se diluyó en un limbo de cervezas calientes y paredes que se cerraban. No salí del piso, el mundo de Castellón. Con su sol implacable y sus miradas curiosas. Me parecía un enemigo. Recordaba cada roce. Cada promesa rota. Y el odio hacia mí mismo crecía como hiedra venenosa. ¿Por qué no lo dejé antes? ¿Por qué mendigué migajas de un hombre atado a cadenas que no eran mías? El teléfono vibró una vez, un mensaje de Fernando. Lo siento. Elena se lo lleva todo. No me busques. 4 palabras que me hundieron más. Apagué el aparato. Me acurruqué en el suelo. Y dejé que el dolor me anestesiara. Un adormecimiento que era misericordia y condena. Pero el abismo no es eterno, al tercer día. Algo se quebró en mí. No fue una epifanía luminosa. Sino un hartazgo crudo. Como escupir sangre después de un golpe. Me levanté. Tiré las fotos al váter. Las cartas al contenedor del edificio. Lavé las sábanas que aún olían a él. Abrí las ventanas para que el viento del mar barriera su fantasma. Salí a la calle por primera vez. El sol golpeándome como un reproche. Y caminé hasta la playa del Pinar. Allí. Entre familias con niños gritones y parejas heterosexuales besándose sin pudor. Me senté en la arena. No lloré, solo observé las olas. Entendiendo por fin que el mar no juzga. Solo arrastra lo muerto. Fernando reapareció esa tarde. Aporreando mi puerta con puños que sonaban a derrota. Abrí. Y allí estaba, barba de 3 días. Ojos hundidos. Una maleta a sus pies. Javi. No tengo a dónde ir. Elena me echó con Lucía llorando en brazos. Me dijo que soy un monstruo. Su voz se quebró. Y por un segundo. Quise abrazarlo. Perdonarlo todo. Pero el Javier de antes estaba muerto. Vete. Le dije. Mi voz plana como el mar en calma. Él suplicó, te quiero. Siempre te he querido.
Esto es por nosotros. Negué con la cabeza, sintiendo una frialdad liberadora. No, Fernando. Esto fue por ti. Por tu miedo. Yo ya no soy tu escape. Él se derrumbó en el umbral, sollozando como un niño. Contándome el caos, Elena había llamado a su madre. Que llegó con crucifijos y maldiciones, el hermano lo había repudiado en un mensaje de voz lleno de insultos homofóbicos. Me quedo en la calle si no me dejas entrar. Lo miré. Viendo no al amante, sino al hombre roto que siempre había sido. Levántate. Le ordené. Y por primera vez. Mi tono era de acero. Ve a por tu hija. Arréglalo con Elena. O déjala ir de verdad. Pero no uses esto para huir de ti mismo. Él me miró. Incrédulo. Y en sus ojos vi el destello de comprensión, yo ya no era el Salvador. Se levantó despacio. Recogió la maleta. Y murmuró un lo siento que flotó en el aire como humo disipándose. Cerré la puerta. Y el clic fue definitivo. Como una cerradura que se cambia sola. No sentí euforia. Solo un vacío limpio. Como después de una tormenta. Me senté en el balcón, fumando un cigarro mientras el atardecer teñía el mar de sangre naranja. Pensé en Lucía. En cómo su mundo se había roto por nuestras sombras, en Elena. ¿Qué merecía más que ser un peón en nuestro drama? Y en mí. Javier Ruiz. El que por fin respiraba sin cadenas. Los días siguientes fueron un purgatorio necesario. Fernando se mudó a un piso temporal en el extrarradio. Mediando con Elena a través de abogados y terapeutas familiares, lo supe por chismes del barrio. No por él. Ella lo perdonó. O fingió hacerlo por Lucía, él. Marcado para siempre. Dejó de mirarme cuando nos cruzábamos en las escaleras. Su madre lo visitaba con la Biblia bajo el brazo. Y el hermano lo evitaba como a la peste. Yo. Por mi parte. Pedí la baja en el trabajo por estrés. Y usé el tiempo para reconstruirme. Fui al terapeuta de nuevo. Esta vez soltando todo, el miedo heredado de mi tío. El amor tóxico que confundí con salvación. No eres tu secreto. Me dijo él. Eres lo que eliges ser. Empecé pequeño, una cena con amigos del gimnasio. Confesando mi orientación sin dramas. Solo con un soy gay. ¿Y punto? Sus abrazos torpes fueron mi primera victoria. Salí con un chico del bar El Náutico. Un camarero de ojos verdes llamado Miguel. Que reía sin filtros y me besaba en público sin mirar atrás. No era amor, era alivio. Un recordatorio de que el deseo no tiene que doler. En el trabajo. Al volver. Hablé con mi jefe sobre las horas extras. Y aunque gruñó. Cedió un poco. Mi tío. En una llamada navideña. Soltó su veneno habitual. Pero colgué antes de que me tocara, tío. Vive tu vida. La mía ya no te concierne. Fernando pagó su precio en silencio. Lo vi una vez. Meses después. En la playa del Zarondón. Empujando el carrito de Lucía con Elena a su lado. Fingiendo normalidad. Sus ojos se encontraron con los míos un segundo. Y en ellos no había rencor. Solo un vacío que reconocí, el de quien toca fondo y aprende a nadar solo. Elena. Endurecida. Me ignoró por completo.
Su familia se recompuso en las grietas. Pero las cicatrices quedaban, visibles en las sonrisas forzadas. Yo encontré mi curación en lo cotidiano, mañanas de café en la Plaza de la Paz. Tardes escribiendo un diario que no quemaba. Noches con Miguelo solo. Escuchando el mar que me mecía sin promesas. No era un final feliz de película, era real. Con sus bordes ásperos y su luz intermitente. Aprendí que el amor propio no se regala, se gana. A puñetazos si hace falta. Hoy. Un año después. Camino por el puerto de Castellón. El viento salado enredándose en mi pelo. Y pienso en esa noche en que todo se rompió. No como una tragedia, sino como un nacimiento forzado. Fernando sigue al lado. En su piso vecino. Pero somos extraños corteses. Unidos por un secreto que ya no pesa. Y si me preguntan si lo cambiaría. Sonrío, no. Porque en el fondo del pozo encontré mi voz. Y con ella, la libertad de gritar o de callar lo que soy. ¿Y tú, lector? ¿Cuánto tiempo más mendigarás sombras cuando el sol te espera?